Terima kasih Bapa di sorga, atas berkat-Mu senantiasa melindungi dan memberkati kami. Bapa, sekarang kami ingin mendengarkan pembacaan firman-Mu dari kitab Kejadian 5 ayat yang pertama hingga 32. Dibacakan dalam bahasa Karo, ajar kami agar mengerti maksud dan tujuan firman-Mu ini, ya Bapa. Melalui Anak-Mu Yesus Kristus kami datang kepada-Mu. Amin. Si Nusur Adam. I jenda isuratken gelar-gelar si nusur Adam. Sanga ijadiken Dibata manusia, ijadikenNa manusia e seri ras Ia. IjadikenNa jelma dilaki ras diberu, ipasu-pasuNa, ibahanNa gelarna manusia. Tupung umur Adam 130 tahun, tubuh anakna dilaki seri ras ia, janah ibahanna gelarna Set. Kenca tubuh Set, 800 tahun nari dekahna Adam nggeluh, janah ipupusna denga tole anakna dilaki ras diberu, janah i bas umur 930 mate ia. Tupung umur Set 105 tahun, tubuh anakna Enos. Kenca tubuh Enos, 807 tahun nari ia nggeluh, janah ipupusna denga tole anak dilaki ras diberu. Jadi i bas umur 912 tahun mate ia. Tupung umur Enos 90 tahun, tubuh anakna dilaki, Kenan gelarna. Jenari 815 tahun nari ia nggeluh, janah ipupusna denga tole anak dilaki ras diberu. Jadi i bas umur 905 tahun mate ia. Tupung umur Kenan 70 tahun, tubuh anakna dilaki, Mahalalel gelarna. Jenari 840 tahun nari ia nggeluh, janah ipupusna denga tole anak dilaki ras diberu. Jadi i bas umur 910 tahun mate ia. Tupung umur Mahalalel 65 tahun, tubuh anakna dilaki Jared gelarna. Jenari 830 tahun nari ia nggeluh, janah ipupusna denga tole anak dilaki ras diberu. Jadi i bas umur 895 tahun mate ia. Tupung umur Jared 162 tahun, tubuh anakna dilaki, Enoh gelarna. Jenari nggeluh ia 800 tahun nari, janah ipupusna denga tole anak dilaki ras anak diberu. Jadi i bas umur 962 tahun mate ia. Tupung umur Enoh 65 tahun, tubuh anakna dilaki Metusalah gelarna. Kenca tubuh Metusalah, Enoh nggeluh i bas persadan ras Dibata 300 tahun dekahna, janah ipupusna denga tole anak dilaki ras diberu. Jadi ia nggeluh 365 tahun dekahna. Kidekah geluhna tetap ia erdalan i bas dalan Dibata, tapi dungna lanai ia teridah perbahan iangkat Dibata ia. Tupung umur Metusalah 187 tahun, tubuh anakna dilaki Lameh gelarna. Jenari nggeluh ia 782 tahun nari, janah ipupusna denga tole anak dilaki ras diberu. Jadi i bas umur 969 tahun mate ia. Tupung umur Lameh 182 tahun, tubuh anakna dilaki, janah nina, "Anak enda me si mereken kemalemen ate man banta i bas kelatihenta erdahin ngusahai taneh si enggo isumpahi Tuhan." E maka ibahanna gelar anak ndai Nuh. Jenari lit 595 tahun nari Lameh nggeluh, janah ipupusna denga tole anak dilaki ras diberu. Jadi i bas umur 777 tahun mate ia. Tupung umur Nuh 500 tahun ipupusna telu anak dilaki, e me Sem, Ham, ras Japet. Terima kasih, Bapa di sorga, kami telah mendengarkan firman-Mu tentang keturunan Adam. Berkati juga kami di dalam kehidupan kami, agar kami memiliki keturunan, ya Bapa. Bapa, begitu juga, ya Bapa, berkati kami agar kami hidup sesuai jalan Tuhan saja, seperti Enoh hidup dalam Tuhan. Bapa, ini doa anak-Mu yang tidak sempurna, kami panjatkan Putra-Mu, Yesus Kristus. Amin.